sentem-se em Jolosochit, no deserto, junto aos inimigos, onde saíam os nobres, oia, os corpos podres, ou aia, uaia, uaia. Com tambores de madeira levantam-se bandeiras de jaguar, iê, uaia. Com escudos de quetzal ajoelham-se, bandeiras de sacon se dobram. Enfurecem-se lá, fogem os inimigos de Chalco, ou Paramaquemecan, ou respira-se e detém-se a guerra, ou uaia, uaia. Flechas de obsidiana, matança, permanecemos pó de escudo. Conosco se reuniam, ou fogem os inimigos de Chalco, ou. No princípio, se já perdi a vida, o tempo, tudo o que atirei como um anel à água, se já perdi a voz para a tristeza, me restam as palavras. Se já sofri de sede, fome, tudo o que era meu e resultou ser nada, se já ceguei as sombras em silêncio, me restam as palavras. Se abri os lábios para ver o rosto puro e aterrador da minha pátria, se abri os lábios quase até arrancá-los, me restam as palavras. A cada sonido su espacio, en la calma que el grito de cornejas lleva de árbol en árbol. Había una vez un rey y una reina. A menudo se veía al niño arrodillarse junto a la fuente. Un espejo es el rostro de la madre. El bosque huele una vez más a nieve. Los caminos bajo la niebla buscan la antigua luz. Fe, un rosal silvestre, la luz de una sonrisa, fugaz así. No se erige con eso ningún baluarte. Mantén la rectitud, dice la rosa. Muestra espinas, sé orgulloso. Inclínate solo ante el amor. Io leo i miei propri poemi. En la despensa, mi vida, envueltos, mis sueños, renclos tendrá maig, el front vid el front, nes a nes, fled in fled. L'aix jutsos, stil allusion, los gillen, astenien, as banyen, l'aix glitchs. Un gem apain audibel, lenja e lenja, da una luce, trenter corps da una stessa, e per più tard, nos. Träume, Aufzeichnungen 1928, 1985. Um sonho de Merit Oppenheim. Estou nua. Subo nela, me deito no corpo que está por cima, um corpo masculino, e faço amor com ele. De repente, ele se ergue e emite um medonho e sinto uma serra correndo em minhas costas. César. Ce matin de neige est si lointain qu'il rejoint le grenier à noix de mon enfance. J'ai soufflé le bougeoir du couchant. Bien l'empire du noir, je suis sa capitale. C'est dans un jardin de février que va se déployer ma dernière étincelle. 16. Essa manhã de neve está tão distante, ela chega até o sótão da minha infância. Soprei o castiçal do poente. Surge o império da escuridão. Sou sua capital. É num jardim de fevereiro onde vai se acender minha última centelha. Los novios entonces, en el silencio de la noche, llegaron furtivos al barco, burlando al viejo, como hoy se dice. Y estaba ese barco que se mecía en el mar abierto de la vieja China en el fondo del plato. Yo estaba curiosa por saber el final de la historia, pero el resto, por mucho que le preguntara, no lo contaba mi bisabuela. De ahí en adelante la historia se omitía.
escrevendo um poema na medida, Dolores Gauntlet. Nada na página tinha sentido. Estava muito pronta a desistir de me gastar no decassílabo, de me sentir um peixe puxado do mar para a luz do sol escaldante. Quando não quero nada sério é seu chaveco e um correio do coração me dá trabalho. Que cada verso deve deslizar na pele, no sangue, materializado da nuance de som sobre som, como bate um coração. Me lanço para dentro da marola, cruzando a nado a baía dos pés jâmbicos. Com uma, duas, três batidas sob a água, arrastada, arrastada contra a correnteza, dando uma cambalhota no capote, vendo a água espalhar-se em minhas mãos. No chuado respingo em que cada napesto bem lento, estende minha ideia para além do mimo. Poesia, tempo, espaço, morte, eu pensei. Poderia escrever uma nota expiatória, não posso, sim, é amargo, cada pedaço amargo, o curso tomado pelo sangue, todo pensamento nos engana, guia-nos, luz gentil. Não obstante este túmulo, seu jardim, esta cela, sua casa, quem está inexplicavelmente livre. Conte os dedos das suas mãos, conte os dedos dos seus pés, conte os buracos do seu nariz, conte as suas bênçãos, conte as suas estrelas, da sorte ou não, conte os seus trocados, conte os quilômetros até a divisa do estado, conte os carros no cruzamento, conte as pulgas que você tirou do cachorro, conte os seus cartuchos, conte as pontas do chifre do veado, conte as chaves do novato, conte as camas que você pode alugar, conte as suas cartas, corte-as outra vez. Cupo, estrada. Uma mata de boldo, o boldo remédio, das folhas pequenas, se salvou da construção. Pelas beiras da nova estrada, todos os outros morreram. O tronco de um carvalho, jogado no chão, parece um corpo nu, do homem morto. Era um carvalho macho. Kini Futia Wenchu Koyambai, Semagilu Tufati Ve Rupu. Morreu quando construíram essa estrada, de Cheyenne a Lumaco. Mataram meus irmãos, destruíram as casas de rochas e pedras, diz o boldo chorando. É o preço do progresso para chegar mais rápido às cidades, a natureza deve ser destruída. Il faut pouvoir comprendre sa place. On a visuellement l'habitude de voir une fleur sans ses racines ou sans sa tige. La ruptura de una palabra en el espacio vacío que la separa de su empalme, espacio melánico, los falsos empalmes que uno creería verdaderos, la ruptura como sensación. Durante la quimerización de palabras compatibles, los espacios intermedios se desbordan. A veces uno olvida extraerlos. Rara vez se tiene la intuición de trasladar los hiatos. Una palabra desarraigada choca tan poco como una flor cortada en un jarrón. De allí mi lenguaje de excrescencia, más bien que de agujeros. Mi lengua es sobre todo una lengua aumentada, con muchas cosas que no sirven para nada, paréntesis y puestas de relieve, y fragmentos de palabras que uno no sabe dónde depositar. Façamos só silêncio. Cresce a voz e como um vento em março, aos bosques velhos leva sua força, chega para nós sem pranto, mas sorrindo frente à morte. Quem cantava no instante em que a luz se apagou? Ninguém o sabe. E só escuta o coração quem não procura ter a posse ou a vitória. Missionários. Eu tenho pensado um bocado sobre missionários, sendo cozidos em panelas pretas por homens pretos,
E eu sempre chego à seguinte conclusão: por que não? Desenhe. O desenho é a arte primeiro e a mais expressiva, mas a escrita não precisa ficar tão atrás. Instalación In Pursuit of Bling, 2014, Otobon Tanga trabajó con mica y otros minerales que hacen relucir la imagen de la violencia colonial, haciendo imposible evadir lugares oscuros como el agujero en Green Hill, sobre todo cuando pienso que los minerales empleados en todo lo que me rodea, independientemente de su procedencia, vienen de algún lugar de oscuridad. Escuchando al artista hablar sobre dichos materiales, me pregunté sobre la manera en que la intención activa la capacidad creativa de la negridad y cómo esta también se manifiesta en tanto fuerza disruptiva. Por ejemplo, las distinciones que ella hace entre espacios de brillo y lugares de oscuridad, a partir de imágenes, artefactos y movimientos, exposiciones y performances, exponen vínculos obvios, pero frecuentemente encubiertos entre lugares de abundancia y lugares de escasez. Cual luz negra de radiación ultravioleta, la intención de Nkanga se filtra en In Pursuit of Bling, haciendo brillar lo que debe permanecer oculto para permanecer intacta la fantasía de igualdad y libertad. Poema Carrasco, da poeta argentina Susana Tenon, e a tradução da Nina Rizzi. Uma voz próxima repete para mim: descansa. E eu não poderia descansar a não ser como em sonho latente, como flecha que repousa em sua aljava. A cada dia minhas horas se tornam mais agudas, mais ásperas, desde que estou sufocado e o sol me arde. Conheço as palavras cujo som as portas voam como plumas e o céu é uma almofada para os pés. Conheço o castigo, conheço todos os castigos, mas hoje amanheci carrasco. Corre, corre irremediablemente, como una unidad poética dispersa en su poema. Es lo que sucede, se aproxima la grieta. El día, por su parte, se expande en una lluvia clara. Esa es, de hecho, su misión. Vuela sirviéndose de su conciencia animal, que todo abarca y nada significa. El sujeto de la frase es un muchacho. Se siente pájaro en cuanto le nace una pulsión de plumas. Seducción, escritura y dolor. El caballo prefiere una carroza ligera. El hombre generoso una buena carcajada, el pene busca la grieta peluda y la rana una laguna en calma. Por el bien del espíritu, oh mente, déjate de ideas ociosas. Voy a leer dos poemas míos ahora. Esplode il sapore di un mango dalle fattezze di un cuore, duro e dolce. Giallastro. È la polpa che mastico quando uso le parole di un altro dizionario. E mi turba e mi angoscia il gusto che sempre resta in bocca, questo scampolo di lingua tropicale che stringe tutto in una morsa, con le sue fibre e i filamenti tra i denti. Un suono che tinge di giallo l'intero linguaggio, dove è tutto un frutteto che si incastra tra i versi. No, dije,
Quiero verlos degollar la cabra junto a los hombres. Sus ojos brillaban, la guadaña cantó cruzando su cuello y columna. Estoy orgullosa de ti, dijeron los tíos. Es importante observar la muerte. Su pezuña es hendida, de su espinilla, su panza, cualquier lugar al que mirara goteaba un camino de hormigas. Broma agradable, su sangre, las tías salieron para untar sus acres cortados en aceite chisporroteante y cebolla. Ella estaba suave al vapor y teñida de especias. La comí entre mis primos, lamí a través de mi palma la salsa sangrienta restante, la loza filigranada, sí, la saboreé más de una vez, primero con arroz, después con chutney, mi primera muerte. Me sentí curiosa, conflictuada, satisfecha. Entendí entonces que la oscuridad cae sin final, que la oscuridad no es la absorción del color, sino la absorción del lenguaje. Mi madre murió sin paz el 3 de agosto de 2015 de fibrosis pulmonar en su habitación de la casa de reposo Aldea Walnut en Anaheim, California. La habitación nació el 3 de julio de 2012. La aldea no era realmente una aldea, no había nogales, solo flores cortadas. Algunos días antes, el enfermero del hospicio deslizó el estetoscopio sobre los pulmones de mi madre y esperó a que se inflaran. La forma en que la espera se transforma en una lesión. La forma en que el enfermero inhaló, cerró sus ojos, exhaló y dijo, lo siento. ¿Acaso la sangre se me subió a la cara o a las puntas de mis dedos? ¿Volvió a abrir sus ojos antes o después de decir lo siento? La forma en que la memoria es el sonido después de un disparo, la forma en que tratamos de recordar el disparo pero no podemos, la forma en que la memoria se levanta luego de que alguien muere y empieza a caminar. José Flor Tapí, del poemario Lunaire. Jaula de aliento, suspendida de qué clavo, de qué estrella sombría. Ella se mece, ella oscila en la noche pobre, en la noche fértil. Faro para los marinos, para los olvidados, los perdidos. Mas la luna a veces hacia la tierra se voltea. ¿De qué orilla viene? ¿Ventanilla de qué nave? ¿De qué paquebote a la deriva? Provoca acercarla, tocarla con un dedo, atreverse aunque sea a entreabrir su opaca ventana. La muchacha de la espalda larga, largo el cuello y todo, y un padre transitorio que regresó al desierto. Curvas de negra demacradas por años de heroína. Ella, que ha usado todo mi dolor, es la última mujer que amé en italiano. Casi 20 años sin la rima cuore amore. Entonces tienes razón, corazón. Hemos llegado a heart. I'm doing my part. Amai, estoy solo en Trinidad. En Europa es invierno en cada lengua. Aquí y en el corazón la temporada es seca. Pero las lluvias tropicales siempre han sido así y el primer día resucitó las tempestades de una vida, tan furiosas y deshechas que cuestionan que sea mía. La respuesta se arrastraba hoy en el patio. Metió una de sus dos cabezas dentro del muro y huyó. No princípio era o tiro, tesão era tiro, e tiro era tudo que tínhamos. Deus viu que tiro era bom e disparou a arminha. Morreram crianças nas favelas, nos colos das mães mortas, meninos e meninas. Morreram na fila do caixa os correntistas, nos braços dos gerentes os pensionistas, a míngua os endividados,
No caixa eletrônico, assalariados tomavam tiros. Os velhos morreram de medo. As moças morreram de susto, de estupro e de tiro. Sollozando murieron los gatos. Las ratas murieron. Fueron un tiro al blanco. Los muchachos murieron de ruleta rusa. Las muchachas de un cachazo de los sobrevivientes. He aquí que el presidente vio que era bueno. Economía en el sistema de salud. Economía en la providencia. Un aplauso a la ciencia de los tiros. Cada tiro certero, cada tiro atinado es un peso menos del Estado. Cada preto tombado, más cada negro derrumbado, más carne para el asado de los tiros. Tiro de misericordia no cola. Un tiro de misericordia no basta. Solo tiro de desgracias, de venganza. Más de un tiro si un tiro no basta. Cada hora da calma. Que arrasa a terra. O tiro que finaliza a guerra. O tiro que te defende de quem te ofende. O tiro de agora que garante o tiro de sempre. Cada estudante vai contente atirando. Tiro contra as inimigas, tiro na cantina, tiros no intervalo, tiro na ex-namorada, tiro na professora e no servente. Da mina, um tiro na cara, tiro no match do Tinder, tiro no pescoço, no almoço, na hora de discutir política. Para o que quer que aconteça, cabe um tiro na cabeça. Tire de mim esses dedos sujos de pólvora, tire de mim o seu Deus da arminha, disse o menino. E foi então fuzilado. E o Espírito de Deus seguiu a sua obra de balas. A cada sonido su espacio, en la calma que el grito de cornejas lleva de árbol en árbol. O fetiche de nosso culto. Agora caco, calhau, cascalho, areia. Enobrece-se o escudo. À noite o pó se junta. Ia o ai, o ai, o ai. Le front, le front, les amés, fledin fled. Aqui e no coração, la temporada é seca. Estás cansado de tudo. De passar frio, do teu pequeno acordeon entre as pernas, do desamor. E estava esse barco que se mecia no mar aberto de la vieja China, no fundo do plato. E sinto uma serra. Corriendo en mis costas. Tira de mí tus dedos sucios de pólvora. Tira tu Dios de mi arma. El caballo prefiere una carroza ligera. El hombre generoso una buena carcajada. Las distinciones que ella hace entre espacios de brillo y lugares de oscuridad. J'arrache les corps de ton absence. Je lèche. Aún entera, aún arraigada, la palabra lleva en sí incoherencias, inadherencias. Elementos inexpresables. Y yo siempre llego a la siguiente conclusión. ¿Por qué no? Mas la luna a veces hacia la tierra se voltea. ¿De qué orilla viene? Poesía, tempo, espaço, morte. Eu pensei, poderia escrever uma nota expiatória. Não posso, sim, é amargo. Kini fucha, wenchu koyambai, zemagilu, tufati, ve, pupu. Silêncio. Cresce a voz e como um vento em março, aos bosques velhos leva sua força. Conheço as palavras cujo som as portas voam como plumas e o céu é uma almofada para os pés. La comi entre mis primos, da minha, a través de mi palma, la salsa sangrienta. Cada preto tombado, mais carne para o churrasco dos tiros. Se siente pájaro enquanto le nace una pulsión de plumas. Seducción, escritura y dolor. La forma en que la memoria es el sonido después de un disparo. La forma en que tratamos de recordar el disparo, pero no podemos. La forma en que la memoria se levanta luego de que alguien muere y empieza a caminar.